Terima kasih Bapa di surga. Engkaulah yang layak dipuji, layak disembah. Biarlah Tuhan anugerah-Mu dicurahkan, urapan-Mu di atas umat-Mu di sini. Engkaulah yang layak disembah, layak dipuji. Dan sekarang ini kami berdiri di depan-Mu Tuhan. Kita meminta kemuliaan-Mu Tuhan. Engkau yang akan mencurahkan kemuliaan yang luar biasa kepada kami Tuhan. Terima kasih. Thank you Jesus. Kami cinta Engkau Tuhan, karena kasih Engkau yang luar biasa, karena karunia Engkau Tuhan, karena Engkau Tuhan yang kasih umat-Mu di sini, kami semua di sini dengan hati yang percaya, dengan darah domba yang dicurahkan di atas kayu salib, mau menunjukkan bagaimana Engkau Tuhan kasih. Terima kasih Bapa di surga. Terima kasih. Kalau kamu di sini
merasa sebagai hati yang sedih, saya mau memberitahu kepada anda bahwa Tuhan akan jamah hati kamu sekarang. Apa yang tak sempurna menjadi sempurna. Apa yang tidak baik akan dibaiki oleh Tuhan. Semuanya akan berubah dalam nama Yesus. Kamu jangan takut, jangan khawatir, karena Tuhan sertai kita. Tuhan yang Maha Kuasa. Amen. Bapa di surga adalah Bapa kita semua. Amen. Bapa yang mencintai kita, Bapa yang mengasihi kita. Kita dipunyai oleh Bapa di surga. Kita tidak dibiarkan bersendirian, karena Tuhan akan membuat hal-hal yang mujizat di antara kita. Kalau kamu percaya, mengatakan amin. Mengatakan amin. Amin. Tepuk tangan kepada Tuhan Yesus. Terima kasih. Thank you. Terima kasih. Thank you. Kita mengatakan dalam Ibrani, betul kan? Oke. Kita mengatakan dalam Ibrani 11 ayat 6 mengatakan bahwa kita tidak mendapat apa-apa ya kalau kita tidak ada iman. Karena kita tidak akan mendapat kemenangan daripada Tuhan. Kita mesti percaya bahwa Bapa Allah ada. Amen. Dan kita mesti percaya dengan tidak ada iman, it's impossible to please God. Susah untuk dapat kemenangan daripada Tuhan. Kita tahu bahwa ada satu orang yang kita boleh melihat, alright? Satu Bapa iman yang luar biasa. Ada banyak bapa di sini, amen. Bapa rohani banyak di sini, amen. Bapa di keluarga banyak di sini, amen. Siapa bapa di sini? Ambil tangan, amen. Kita ada satu bapa. Kita ada satu bapa rohani, bapa iman, okay? Faith, God of faith yang luar biasa, amen. So siapa itu? Itulah Abraham. Okay, mari kita melihat. Thank you so much. Mari kita lihat Kejadian 13. Alkitab mengatakan bahwa Abraham telah disuruh pergi ke Mesir. So Abraham pergi ke Mesir. Saya can Pastor Allah help me to read verse 1. Thank you. Ayat 1 dalam bahasa ya. Kamu boleh dengar suara kita semua ya. Terima kasih. Ayat yang 1. Maka pergilah Abraham dari Mesir ke tanah Egypt dengan istrinya dan segala kepunyaannya, dan Lot pun bersama-sama dengan dia. Dan adapun Abraham sangat kaya, banyak tanah, perak dan emasnya. Itu luar biasa. Itu kan bapa iman kita, bapa father of faith kan. Dan kita boleh melihat bahwa Abraham itu actually disuruh oleh Tuhan untuk pergi ke tanah promise dia. Sebenarnya di Kejadian 11 kita boleh melihat bahwa Abraham punya brother namanya Haran, okay? Dia meninggal dunia. Oleh kerana itu Abraham ambil anaknya Lot. Lot itulah anak Haran. So dia ambil anaknya Lot untuk pergi bersama-sama dia. Mengapakah dia pergi? Kerana Tuhan yang suruh dia pergi. So kita lihat bahwa Abraham di sini adalah sangat kaya. Kita lihat perkataan kaya itu kan, saya dengar daripada pasal Allah. Ada orang kampung cakap kaya tidak baik kan. Kerana semalam saya jadi kaya. Orang bahasa gereja bahasa kaya. Oh, kaya itu haram. Tak boleh cakap itu haram, Haram. Kenapa haram? Haram kerana
mesti tukar perkataan berlimpah-limpah. Amen. Kamu faham berlimpah-limpah kan? Limpah-limpah. Tapi Alkitab tulisan kaya lah. Saya tak tahu apa nak buat. Kadang-kadang bahasa begitu. Bahasa kadang-kadang kita boleh ada selisih faham kan dalam bahasa. Saya mau ceritakan sesuatu. Satu hari saya dan suami saya pergi berkhotbah di Thailand. Tahu tak Thailand? Berapa orang di sini pernah pergi? Luar Sabah. Luar Sabah. Luar Malaysia. Okay, good. So kita pergi ke Thailand, kita pergi sana untuk berkhotbah. So pergi di gereja ini sudah berkhotbah semua. Hari sudah selesai, mereka mau bagi kita dinner. So pastor dan isteri dia dengan kita semua makan dinner atas meja kan. So ada barang yang jauh sikit. So saya panggil saya suami darling, tahu darling darling. Tapi kadang-kadang sangat panjang, darling sangat panjang. So saya pendekkan leng saya pakai leng. So saya cakap dengan dia, leng, pass me the sauce. Semua orang di meja itu ketawa. Kita heran lah, kenapa mereka ketawa? Saya panggil dia leng saja kan. So kita tanya mengapa. Mereka cakap dalam bahasa Siam itu, Thailand itu, leng maknanya monyet. So kadang-kadang bahasa begitulah. So saya cakap kaya itu bukan bohong atau bahasa yang jahat tau. Itu dari Alkitab. Okey? Okey tak kamu? So siapa kaya di sini? Abraham yang kaya. Itu kaya itu perkataan yang jahat tak? Kalau jahat mengapa Tuhan tulis Abraham yang sangat kaya tau. Terlalu kaya. Saya tunjuk macam mana kaya dia. Alkitab mengatakan yang ayat ketiga itu dia pergi I think I'm going to skip ketiga, pergi ke lima. Pergi ke lima, ayat ke-5 itu juga Lot ikut bersama-sama Abraham ya. Lot itu kan anak Haran itu, dia punya brother punya anak ya, saudara punya anak. Okey, ikut bersama-sama dengan Abraham. Dan Lot itu kan, Lot siapa? Nephew kan? Nephew apa yang cakap? Anak saudara kan? So anak saudara nephew itu dia Lot bukan tua seperti Abraham tau. Lot itu mempunyai apa? Domba dan lembu dan kemah juga. Dia punya banyak. Alkitab mengatakan ayat 6. Lihat ayat 6. Bahasa Allah boleh baca ayat 6. Ada siapa di sana boleh baca? Tetapi negeri tanah itu tidak cukup luas bagi mereka untuk diam bersama-sama, sebab harta milik mereka amat banyak, sehingga mereka tidak dapat diam bersama-sama. Tahu tak? Tulis tanah. Karena dalam bahasa Inggris is land, bukan negeri. Negeri berarti lain berarti kan? Negeri Sabah, bukan negeri Sabah. Kita mengatakan tanah. Tanah itu tanah negeri lain kan? So saya lihat bahasa Inggris mengatakan the land cannot support it. So tanah tak boleh apa itu? Tidak cukup luas, tidak cukup. Mengapa tak cukup? Kerana lembu makan banyak kan? Siapa sini ada lembu di kebun kamu? Tak ada lembu Lembu baik, ada susu. Wih, kamu boleh kaya dengan lembu sahaja tau. Mana susu yang terbaik. So satu lembu boleh makan banyak rambut kan? Rambut kan? Rumput. Itu pun bahasa, bukan rambut, rumput. Satu lembu boleh makan banyak rumput. Bagaimana saya tahu? Saya pernah pergi ke New Zealand. New Zealand itu mereka ada ternak lembu kan? Kambing lumba-lumba betul. Mereka mempunyai tanah yang luas kerana lembu makan banyak makan rumput. Betul? Saya punya bapa
Kuala Lumpur, saya bapa ada anak juga. Dia orang bekerja, pergi kerja kembali, tak cukup masa untuk rumput. Dia pandai. Dia memelihara 2 lembu yang bersusu. Pandai. Tapi banyak kerja untuk anak-anak tau. Tapi itu lembu boleh makan banyak rumput, tetapi walaupun tanah tak cukup untuk 2 lembu makan semua rumput, saya bapa buat. Selepas dia kembali dari kerja, dia cycle, dia pergi tempat lain, potong rumput, bawa untuk lembu. Mengapa? Lembu makan banyak. You faham? Alkitab mengatakan livestock bukan 1-2 lembu, banyak binatang. You faham? So binatang-binatang yang Lot punyai, binatang-binatang yang Abraham punyai terlalu banyak. Tidak ada rumput yang cukup, tidak ada makanan yang cukup untuk binatang-binatang yang mereka memelihara. Kamu faham? Maknanya the land was not able to support. Tanah tidak cukup kerana kekayaan mereka bukan wang, bukan diamond, pink diamond ke, beberapa handbag ke, beberapa rumah ke. Mereka tidak ada rumah, mereka adalah kemah-kemah. Tapi mereka bukan miskin. Kita mengatakan mereka sangat kaya. Tak dengar? Sangat kaya. Sangat kaya. Alkitab bukan saya. Alkitab mengatakan tanah tidak cukup untuk tidak cukup to support. Tidak beberapa luas untuk memberi, cukup untuk memberi mereka makanan. Oleh kerana itu apa terjadi? Satu pergaduhan berlaku antara orang yang memelihara lembu atau kambing domba-domba untuk Abraham dan juga untuk Lot. Satu perselisihan faham, satu pergaduhan. Selalu begitu kan? Too much also go fight, too little also go fight. Kurang pun ada gaduh, banyak pun ada gaduh, manusia pun. Tetapi Abraham itu ada hati yang besar. Abraham mengatakan kepada Lot, Abraham itu lebih tua, dia seorang uncle sebenarnya. Dia mesti buat keputusan dan Lot mesti dengar dia, betul kan? Dia boleh buat apa-apa keputusan you dengar dengan saya kepada saya, betul? Tapi dia hati dia lain. Saya percaya hari ini Tuhan akan mengubah hati kita untuk menjadi hati yang lemah lembut di depan Tuhan, bukan lemah lembut. Itulah perkataan-perkataan. Satu hari kan, semasa saya berkahwin dengan suami saya, kamu tahu kan? Suami saya orang Cina. So dia orang Hokkien. So satu hari bawa saya pergi tengok emak dia lah, sudah kahwin. Bawa sebelum kahwin pun bawalah. Ini kali dia cakap, now you must call my mother. Jangan panggil dalam bahasa Cina, panggil dalam bahasa Inggris mother. Faham? Saya okay. Saya ingat mengapa? Kerana kalau panggil salah intonation dia, kamu panggil ma yang salah, kamu panggil nama saya host, kata budak. Siapa yang tahu bahasa Cina sini? Tak tahu bahasa Cina ada 4 different intonations. Kalau kamu ma. So kalau rumah dipanggil emak, kuda. Nanti saya mertua marah tak boleh betul tak? So kan selalunya bahasa ada kesusahan. Saat kita menghadapi banyak begitulah. Kita kan pergi ke Indonesia. So kita banyak orang Indonesia sini. Ada. So kita pergi ke Indonesia. So kita mau minta minum, tapi kita tidak suka banyak gula. So saya cakap kurang manis ya. So itu orang bawah itu dia ingat tak cukup manis, dia tahu lagi ke manis. So bawa kepada saya, terlalu manis. Saya cakap kurang manis. So saya punya
Biasanya kawan cakap, oh yang cakap kurangi ya. Kan bahasa kita. Soal kita mengatakan bahawa Lot mengatakan kepada Abraham mengatakan kepada Lot, apakah yang kita mesti buat? Jangan kiralah perkelahan, okay? Kalau kamu put the next slide, next one, ya, no, sebelum itu ya, after that, okay. Bukankah itu? Bukankah seluruh negeri itu terbuka? Slide number 7 ya. Ya, 7. Bukankah seluruh negeri terbuka untuk engkau? So, Abraham mengatakan kepada Lot, kalau kamu pergi ke kiri, saya pergi ke kanan. Kalau kamu pergi ke kanan, saya pergi ke kiri. Tengoklah mana kamu mau pergi. Kamu sendiri buat keputusan mana kamu mau pergi. Saya berikan kamu anak saudara saya, kamu buat keputusan mana kamu mau pergi. Kamulah pergi, kerana kita mau ada perkaduan ya. So kamu pergi dulu ya. So saya paraphrase. So selepas itu Lot lihat nombor 10 mengatakan apa? Lot pandang permukaan. Apa dia pandang? Dia melihat bahawa lembah Jordan. Apa terjadi kepada lembah Jordan sendiri? Lembah Jordan yang ayat 10 itu was there. Was there. Ayat 10. Slide number. No, the other one. So lihat, dari dekat-dekat. Okay, nombor 10 ya. Lalu Lot melayangkan pandangannya dan dilihatnya lah bahwa seluruh lembah Yordan banyak airnya, seperti taman Tuhan, seperti tanah Mesir sampai ke Zor. Hal itu terjadi sebelum Tuhan memusnahkan Sodom dan Gomora. Tahu tak? Sebelum Tuhan memusnahkan Sodom dan Gomora, ayat 11 mengatakan Lot memilih baginya seluruh lembah Yordan itu, lalu ia berangkat di sebelah timur dan mereka berpisah. Alright? Lot itu pergi dekat dengan tempat Sodom dan Gomora. Dia pergi dekat. Tempat kemahnya dekat dengan Sodom dan Gomora. Dia lihat bahawa tanah itu tanah yang baik. Bagaimanakah dia lihat? Dia lihat dengan mata fizikal. Hari ini kita mau berdoa, Tuhan akan memberikan kita mata untuk melihat seperti yang Tuhan melihat, bukan lihat seperti manusia melihat. Kerana kita lihatlah dengan fizikal kita buat kesalahan, keputusan yang salah. Amen. Lot itu dia bayang semua tempat itu, dia buat satu keputusan kerana tanah lihatnya baiknya untuk menetap di sana. Tetapi Alkitab mengatakan apa? Dalam ayat 13 yang the next slide. Ayat 13 Alkitab mengatakan, apapun orang Sodom itu sangat jahat dan berdosa terhadap Tuhan. Tetapi apa Abraham buat? Abraham menetap di tanah Canaan. Right? Abraham pergi ke tempat yang Tuhan telah mengatakan kepadanya untuk pergi. Tetapi Lot menetap di kota-kota lembah Yordan, berkemah dekat dengan Sodom. Saya bawa ini, saya mau memberitahu anda sekalian, saudara-saudari, kita mesti jaga hati kita. Kalau hati kita lihat dengan mata fizikal kita tidak lihat dengan mata roh, atau Tuhan tidak buka mata kita akan membuat keputusan yang salah. Maupun cari jodoh lah. Wah, ini lagi nampaknya handsome, banyak uang, wajah baiknya. Tetapi kamu tidak tahu latar belakang dia. Kita mesti cari wajah Tuhan. Banyak wanita-wanita telah membuat kesilapan lagi itu, betul? Betul? Betul tak? Tapi kita mesti berdoa cari Tuhan untuk Tuhan menunjukkan kita
kita apa yang kita mesti buat. Okey, saya bagi satu saksi ya untuk push this back the point beberapa tahun dulu sebelum saya jumpa suami saya yang handsome itu di depan saya. Sebelum saya jumpa dia ya, sebelum Tuhan bawa dia di depan saya ibu bapa mau arrange marriage, tak arrange marriage mereka mau cari jodoh untuk saya lah. Saya tak mau, mereka mau buat begitu. Okey, saya cari wajah Tuhan cakap apa-apa ibu bapa mau buat, jangan gaduh dengan mereka, diam dan berdoa. Saya akan menunjukkan kamu sesuatu. I will teach you. Saya akan ajar kamu sesuatu, mengajak kamu mendengar atau mengetahui hati orang lain. Dan Tuhan mengatakan kepada saya, kalau kamu pergi untuk memberi makanan, mereka datang ke rumah, mesti beri makanan kepada mereka, mesti cakaplah ibu bapa, mesti cakap satu sama lain, mesti agree, dan selepas itu perkahwinan terjadi kan. So itu laki akan datang ke rumah saya. So Tuhan mengatakan kepada saya, semasa kamu pergi bawa makanan dan minum kepada dia, masa itu saya mau beritahu kamu bahawa saya telah beri kamu satu traffic light dalam, tahu kan traffic light? Road dalam yang boleh mengerti sesuatu itu seperti traffic light. Siapa sini tahu apa traffic light? Lampu isyarat. Traffic light, lampu isyarat. Ini bahasa Inggris sorry ya. Lampu isyarat. Isyarat tahu? Ini bahasa orang Semenanjung sorry ya. So lampu isyarat. Kalau lampu isyarat yang Tuhan taruh dalam hati saya, kalau itu merah maknanya stop, don't proceed, tak boleh pergi terus, tak boleh buat apa-apa. Kalau hijau, okey, beres, boleh masuk, boleh buat, kan? Kalau kuning atau orange, kamu mesti tunggu. Itu yang Tuhan beritahu kepada saya. Itu ajaran Tuhan. Bagaimana saya buat sesuatu hal ya, seperti ini. Saya cakap okey, masa itu saya sangat muda tahu, tapi saya berdoa dengan sungguh hati. Saya berpuasa di depan Tuhan. Saya tidak mau buat apa-apa kesalahan. Ini kesalahan besar, cari jodoh, betul tak? So saya berdoa di depan Tuhan. So itu orang datang, so saya bawa, saya pakai baju, mak saya pakai baju yang baik. Sangat panas lah begitu, begini panas kan. Baju yang sangat baik, sangat hot lah. Saya sweat, perlu banyak, tapi saya bawa itu di depan dia, beri kepada dia. Semasa saya pandang mata dia, tiba-tiba apa terjadi tahu? Merah, bukan merah, macam siren macam ambulans bayarlah, apa itu? How you say siren? Bunyi kecemasan berlaku. Nampak dia? Dia orang besar tahu. Dia orang yang kaya, dia orang status punya orang. Dia datang di depan saya. Dalam hati saya ada bunyi kecemasan berlaku. Merah, saya nanya, okey, saya pergi ke dapur. Saya cakap, Mama, dapur saya jauh daripada tempat duduk ya. So saya pergi cakap dengan Mak, tak boleh lah, ni laki tak boleh. Ada sesuatu yang tak boleh. Saya, Tuhan sudah tunjukkan kepada saya, jangan, nanti satu kesalahan yang besar terlaku. So mak saya, okey lah, tolong, okey lah. Dan dia cakap, kita berdoa Tuhan akan beri yang terbaik. Dan Tuhan bagi yang terbaik. Tetapi saya mau mengatakan kepada anda sekalian, mengapakah bunyi kecemasan berlaku? Sebenarnya, walaupun tu orang datang ke gereja dengan sekeluarga, abang-abang, adik dia semua, mengapa bunyi kecemasan berlaku? Kerana walaupun dia datang ke gereja, dia tidak sembah Yesus. Sebenarnya dia sembah siapa tahu? Sai Baba. Bagaimana kita tahu? Dia punya adik berkahwin dengan seorang yang kita tahu ya. Dan bapanya memberitahu kepada kita, hal
ini berlaku. Mereka sekeluarga ada satu bilik belakang. Mereka pergi menyembah Sai Baba. Tahu tak? Bunyi kecemasan yang Tuhan menunjukkan kepada saya, selamatkan saya. Amen. Oleh kerana itu, kita selalu mesti ada mata yang mengatakan kepada Tuhan, Tuhan, cucikan mata saya supaya saya boleh melihat. Tunjukkan jalan kepada saya supaya saya tidak buat apa-apa kesilapan. Amen. Kamu happy? Si Abraham menetap di tanah Kanan kerana itulah tempat yang Tuhan mengatakan kepadanya. Mari kita pergi balik ke Kejadian 12. Kejadian 12 menunjukkan bahawa Tuhan berfirman kepada Abraham, pergi dari negerimu, dari sanak saudaramu, dan dari rumah bapamu ke negeri apa? Ke negeri yang kutunjukkan kepadamu. Tuhan akan menunjukkan kepada He walked by faith. Dia jalan dengan beriman. Dia tidak tahu mana dia pergi. Dia hanya dengar suara Tuhan. Tuhan telah mengatakan kepadanya, kamu pergi, saya akan menunjukkan tempat yang saya akan beri kepada anda. And Abraham buat. Alkitab mengatakan ayat kedua. 12 yang kedua, Tuhan mengatakan, aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar. Apa? Bangsa yang besar, dan memberkati engkau serta membuat namamu masyhur, dan engkau akan menjadi berkat. Siapa mau menerima itu? Haleluya. Amen. Tuhan akan membuat kita apa? Menjadi apa? Bangsa yang besar, bukan kecil, small kaum, bukan kecil kaum yang kecil, bukan. Tuhan mau menjadikan kita menjadi bangsa yang besar. Amen. Tuhan mau memberkati kita dan buat nama kita masyhur seperti nama Abraham. Kita mengatakan bahawa apa lagi, dan kita akan menjadi apa? Berkat. Tuhan mengatakan bahawa sesiapa yang berkati engkau, Tuhan akan berkati mereka. Siapa yang kutuk, Tuhan akan mengutuk mereka. Amen. Wah, itu kan luar biasa. Why is the slide going so fast? Lalu Alkitab mengatakan ayat 4 ya, yang 12 itu. Lalu pergi Abraham seperti yang difirmankan Tuhan kepadanya. Lot ikut bersama-samanya. Tengok ini. Abraham itu berumur berapa tahun? 75 tahun, 75 tahun hingga ia berangkat dari Haran. Dia datangkan, ia berumur berapa tahun? 75. Siapa di sini 75 tahun? Ada siapa di sini 75 tahun? Jangan malu-malu, itu kamu sangat berkat untuk jadi 7. Yo, terima kasih. Ibu, kamu diberkati oleh Tuhan. Haleluya. Amen. Tetapi kamu tidak tua. Tengok Mahathir, dia 98. Lagi ada mulut yang boleh cakap banyak. Pintar lagi. Kita orang Kristen kan, kalau kamu 80 pun tak tua. Saya berapa umur tahu? Hari Christmas saya 63. Saya masih muda. Saya 36 begitu. Saya rasa. Amen. Siapa sini happy? Amen. So kita mesti, apakah yang luar biasa mengenai Abraham? Kita mengatakan Tuhan telah mengatakan kepada Abraham, selepas Lot telah berpecah daripadanya, Tuhan mengatakan sesuatu. Tuhan mengatakan, kamu lihatlah tempat yang kamu let me see, where was the slide? Kejadian 13. Okay. Pergi bawah lagi. Okay. Slide number 10.
Setelah Lot berpisah daripada Abram, berfirmanlah Tuhan kepada Abram, pandanglah sekelilingmu dan lihat dari tempat engkau berdiri ke timur dan barat, utara dan selatan. Sekarang ini Tuhan mengatakan kepada Abram, Abram, Lot sudah dipisahkan kepada kamu. Lot itu sangat disayangi oleh Abram, betul? Karena dia tidak ada anak, tahu? 75 tahun tapi dia tidak ada anak. Dia sangat mensayangi Lot, betul? Tapi Lot sudah dipisahkan daripadanya. Masa itu Tuhan datang kepada Abram dan mengatakan, lihatlah, pandanglah utara, selatan, timur, barat, semua tempat yang kamu lihat. Ayat 14, ayat 15 dan slide number 10, ayat 15. Sebab seluruh negeri yang kau lihat itu akan ku berikan kepadamu dan kepada keturunanmu selama-lamanya. Kalau Abraham tidak lihat, dia tidak dapat. Abraham mesti lihat dulu. Seluruh negeri yang kau lihat. Siapa lihat? Siapa lihat? Abraham mesti lihat. Matanya mesti buka. Seluas yang dia boleh pandang, seluas yang dia boleh lihat, Tuhan akan berikan kepadanya. Saya mau tanya saudara-saudara, apakah kamu lihat? Apakah visi yang kamu ada? Visi yang kamu ada sangat penting, betul tak? Kalau kamu tidak lihat apa-apa, tidak ada apa-apa, betul? Kita lihat Pastor Michael, dia ada visi besar. Amen. Semasa dia lihat sesuatu, dia akan membuatnya. Saya mau beritahu tahu Anda sekalian, kita mesti ada visi yang besar. Amen. Pastor, Tuhan akan memberi kamu kepada Anda satu visi yang besar. Dan kamu akan berjalan dengan Tuhan. Walaupun kamu rasa saya kekurangan, tetapi Bapa di surga ada banyak kelebihan. Tuhan akan memberi limpah-limpah kepada Anda. Dan Tuhan akan membuat sesuatu yang besar dalam kehidupan kamu. Kamu bukan kecil, kamu besar. Di mata Tuhan kamu akan menjadi makmur. Semasa kamu jalan dengan Tuhan dan mata kamu buka dan kamu lihat apa Tuhan akan buat dalam kehidupanmu. Amen. Seluruh gereja mengatakan Amen. Amen. Tuhan kita Tuhan baik. Siapa di sini mau Tuhan buka mata kamu untuk melihat? Open my eyes, God. Buka mata kita Tuhan, supaya kita boleh melihat seperti Abraham dilihat. Walaupun dia tidak ada anak, Tuhan membuat sesuatu lagi. Tuhan mengatakan kepadanya apa? Tuhan mengatakan sebab seluruh tanah, ayat 16, aku telah menjadikan keturunanmu seperti debu tanah yang banyak. Kalau orang boleh mengira, hitung atau mengira, kita bahasa Melayu mengatakan mengira kan? Orang Indonesia mengatakan hitung kan? Menghitung debu tanah. Siapa sini boleh mengira tanah? Boleh count soil, sand. Kamu di kebun, pergi kebun, boleh mengira kan? Tak boleh kan? Terlalu banyak. Tuhan mengatakan, kalau kamu boleh kira itu, sebesar begitulah keturunanmu. Itu kan luar biasa. Kita kan mesti ada satu visi yang besar dalam hati kita. It's not over yet. Our life is not over yet. Saya hidup tidak habis. Beberapa kali kan Satan cuba untuk membunuh saya, tetapi Satan kalah kerana my life is not over yet. Hidup saya belum habis. Tuhan ada lebih yang Tuhan mau curahkan kepada saya. Amen. Kalau Tuhan memberikan berkat, itu untuk, bukan untuk kita menjadi apa, greedy ke apa sebut greedy, tamak, kita semua tunggu. Tidak. Kita menjadi seperti air terjun. Pastor Paul selalu cakap air terjun. Apa air terjun buat? Banyak air terjun. Dari mana air datang pun kamu tak tahu.
tapi banyak pun keluar. Lebih keluar lebih baik. Seperti air terjun. Biarlah kehidupan Anda ingat. Seperti air terjun, Tuhan akan memberi kita banyak. Tetapi mata kita tak boleh lihat. Oh, saya dari kampung, saya orang tua, yang miskin, poor, saya miskin. Tak boleh cakap begitu. Apa yang kamu cakap, itu akan terjadi seperti yang kamu cakap. Kita mesti jaga mulut kita. Karena Tuhan telah menciptakan kita seperti Tuhan. Tahu tak? Kita mengatakan begitu dalam Kejadian 1. God made us in His image. Tuhan telah menciptakan kita atau membuatkan kita seperti Dia. Dan Tuhan mengatakan sesuatu. Let there be light. Ada sinar seluruh bumi ada. Ada matahari ada. Ada bulan ada. Apa-apa Tuhan cakap itu terjadi. Tetapi Tuhan mencipta kita seperti Dia untuk mengambil otoritas. Otoritas, semasa kita ambil otoritas bermakna kita mesti buka mulut. Kalau kamu takut, ayo saya takut, kamu selalu takut. Betul tak? Tetapi Tuhan telah beri satu keberanian dalam hati kita. Kalau kita betul-betul cintai Tuhan, kita tidak takut. Kita berani dalam hati kita. Walaupun apa datang, Satan datang. Dalam nama Yesus, Satan keluar. Satan akan keluar. Saya mau beri satu cerita ya. Dulu kita ada sudah menulis berapa buku lah, 12 buku lah. Buku yang pertama yang kita buat itu semasa itu ada seorang lelaki ya, dia seorang yang publisher dan dia tolong kita membuat buku semua. So dia mensaksikan itu cerita kepada kita ya. Dia mengatakan bahawa sebelum dia jadi Kristian, dia seorang Hindu. Dia orang India, dia seorang Hindu. Dia mengatakan kepada kita bahawa dia pada Kamila, bahawa dia masa itu dia selalu diserang oleh iblis. Iblis masuk. Ini Pontianak story ya. Iblis masuk melalui tingkap pada pukul 12 malam, setiap malam. Dan sesiapa perempuan wanita yang dia lihat masa pekerjaan dia kembali ke rumah, itu iblis atau itu syaitan datang dengan atau ghost hantu datang dengan seperti wanita itu dan mengacam dia, merogol dia setiap malam. Dan dia tak boleh tahan, dia nangis. Dia, Tuhan, ini mesti God, please help me. Dia tidak tahu God siapa itu Tuhan yang boleh tolong saya. Mana-mana dia pergi, dia lebih teruk. Pergi ke Bomol lebih teruk. Pergi ke Cina punya Sinsek lebih teruk. Pergi ke mana-mana, wes teruk lagi. Satu hari seorang Kristian menemuinya dan beri satu Bible kepada dia dan berdoa dan mengatakan Yesus boleh selamatkan kamu. Dia dalam hatinya sangat haus dan dahaga untuk kebenaran. Semasa dia menerima cerita begitu, dia hati dia terbuka, dia mengatakan yes, I receive Jesus. Dia menerima Yesus dalam hati dia. Dia rasa kehidupannya berubah. Masa something happened. Sesuatu terjadi masa itu. Dia ambil itu Bible di balik rumah. Itu Kristen mengatakan kepadanya, kamu mesti baca firman Tuhan. Karena Tuhan telah cakap melalui firman. So dia ambil firman itu, balik ke bilik itu kan. So malam, setiap malam 12 malam itu dia itu hantu datang. Takut tak? Jangan takut. So apa terjadi? Dia baring di atas lantai, dia buka center page, dia buka, dia doa kepada Yesus. Jesus, orang Kristen mengatakan kepada saya, engkau Jesus boleh cakap dengan saya, please Tuhan, sila cakap dengan saya, selamatkan saya dalam dosa, kerogolan yang akan terjadi. Oh God, help. Dan dia berdoa seperti itu. Dia terlalu scared kan, takut kan. Dia berdoa kepada Tuhan. Tiba-tiba satu cockroach Apa yang cakap cockroach? Lipas.
Saya tengok kamu dengar ke tak dengar. Apa cockroach itu? Lipas. Lipas bau tak baik ah. Lipas masuk dalam Alkitabnya, Bible dia. So dia lihat mengapakah itu lipas masuk. Dia flick the page. Dia flick Markus 16 ayat 17. Apakah perkataan dalam itu? These signs, inilah tanda orang yang percaya kepada Tuhan. Dalam nama Yesus, dia akan mengusir setan. Dalam nama apa? Yesus. Inilah tanda. Siapa di sini orang Kristen yang percaya kepada Yesus? Satu tanda yang luar biasa yang Tuhan memberi ialah nama Yesus yang luar biasa. Kalau kamu percaya nama Yesus, mujizat akan terjadi. Mata kita bisa buka melihat kemakmuran, kebesaran nama Yesus yang Tuhan bagi kepada kami semua, kita semua. Amen. Semasa dia baca ini, itu lipas itu tidak bukan buat satu kali. Dengan itu flash dia tunjuk satu kali, dua kali, tiga kali. Dia baca. Semasa lipas tunjuk, dia baca. Bagaimanakah iman datang kepada hati kita? Dengan apa? Dengar. Dan dengar apa? Firman Tuhan. Apa dia buat? Tuhan membuatkan dia untuk baca. Telinga dia dengar, dan iman masuk ke dalam hati dia. Adakah dia pergi ke Bible school? Tidak. Adakah dia pergi ke gereja? Belum lagi. Dia hanya beberapa jam orang Kristen. Tapi dia ini menerima iman daripada Tuhan. Baca. Siapa tunjukkan perkataan itu? Siapa? Bukan Najib. Siapa tunjuk itu? Raja. Tak. Lipas. Suara cakap. Kalau Tuhan boleh guna lipas, Tuhan boleh guna wanita juga, betul. Kita smell better. Lagipun we are made in the image of God. Kita dibuat seperti Tuhan. Amen. Kita semua ya, wanita dan perempuan. Semasa dia lihat iman datang dalam hati dia, masa itu syaitan itu datang dari tingkap itu. Dia pandang kepada syaitan. Dia cakap dalam nama Yesus. Dia cakap dalam bahasa Tamil tau. Wah, iblis pun tahu. Dia tahu bahasa kandasan. Dia tahu bahasa iban. Dia tahu bahasa apapun. Amen. Apa yang iblis lihat adalah otoritas kepercayaanmu dalam hatimu. Dia cakap go, pergi. Dia pergi, tidak kembali lagi. Mata kita mesti buka. Haleluya. Kalau mata kita buka, mujizat terjadi, terobosan terjadi. I'm not going to carry on with my notes. I think saya curang masa sudah. Berapa masa lagi? Hah? Barusan. Oh, now only 9. Okay, I'll carry on then. Kan Alkitab mengatakan kita mesti mengetahui kalau kita pegang kepada firman Tuhan, mujizat akan terjadi. Yang terbaik Tuhan akan memberi kepada kita semua. Amen. Saya cakap mengenai Lot. Lot itu dia hati lain daripada Abraham, betul? Abraham setia kepada Tuhan, apa yang Tuhan mengatakan. Lot lihat dalam hal natural saja. Dia lihat, oh itu baik, saya pergi. Dia tidak lihat bahawa orang Sodom itu yang jahat itu kan. Alkitab mengatakan dalam Kejadian 19 ayat 1 bahawa Lot itu sudah jadi apa? Kerana Lot itu begitu ya. Seberapa tahun kemudian, semasa Tuhan mau musnahkan Sodom dan Gomora, semasa itu Abraham telah berdoa untuk Lot.
Karena Tuhan telah beritahu kepada Abraham dalam Kejadian 18, Tuhan akan memusnahkan Sodom dan Gomora. Karena mengapa? Dosa sudah terlalu banyak. Masa itu malaikat-malaikat, 2 malaikat datang. Slide number 9, Kejadian 19 ayat 1. Kedua malaikat itu tiba di Sodom pada waktu petang. Di manakah Lot duduk? Alkitab mengatakan Lot duduk di pintu gerbang Sodom. Sodom itu tanpa dosa. Kalau duduk di pintu gerbang sebuah bandar seperti Sodom, maknanya bukan hanya kamu di luar, orang yang masuk, kamu sudah menjadi seorang yang terkenal, an elder in the city. Elder maknanya orang yang besar dalam bandar itu, seperti seorang datuk ke seorang yang besar dalam bandar itu. Dia sudah jadi seorang yang masyhur, terkenal, yang berpengaruh. Dia jadi seorang yang berpengaruh di bandar yang sangat berdosa. Dia buat keputusan untuk tolong 2 malaikat. Dia tidak tahu itu malaikat, dia ingat itu orang. Sebenarnya kalau kita berdoa, Tuhan akan membuka mata kita untuk melihat malaikat. Siapa yang percaya? Malaikat boleh datang seperti manusia, seperti sini ya, seperti 2 orang. Semua orang tengok malaikat, mereka ingat tuh dia orang, bukan orang, itu malaikat. Dia pun ingat malaikat itu orang. Dia mau melindungi itu 2 orang. Karena dalam bandar itu, orang-orang di bandar itu homoseksual, kan tahu? Mereka menyerang bukan wanita, pria, laki-laki ya. Yang handsome dia pergi menyerang mereka. Kita mengatakan Lot duduk di gerbang pintu Sodom. Kita mesti berdoa di depan Tuhan. Sikit demi sikit jadi bukit. Kalau kamu beri sikit kepada kuasa jahat, kita tidak rasa dia akan lebih ruang diberi, lebih ruang diberi, lebih ruang diberi. Hampir mata kita sudah blur-blur, tak boleh tengok lagi. Biarlah Tuhan cucikan mata kita, supaya mata kita bukan tengok itu all the pornografi itu luca punya gambar-gambar ya. 1 kali tengok, 2 kali tengok, 3 kali tengok sudah lost. Kita mesti berdoa, Tuhan cucikan mata kita. Kita pandang kepada Tuhan. Oh, kamu cakap ayah boring lah, Christian very boring. The world very interesting. Kamu tidak tahu Christian very interesting. Amen. Tuhan kita very interesting. Nampak tangan kamu? Berapa orang ada tanda ini thumbprint yang sama? Tak ada kan? Semua orang lain kan? Karena kita punya IC pun lain, betul? Tengok daun-daun pun Tuhan buat yang lain. Tahu tak? God is a very interesting God. Amen. Amen. Kalau kita cari Tuhan, kalau kita excited dan cari dengan excitement yang luar biasa, kita akan mengalami hal-hal yang luar biasa. Adakah saya melihat malaikat? Ada. Tapi saya mau mengatakan kepada Anda, kita di Sabah ini sebelah ada negeri Sarawak. Kan Sarawak ada satu pelangatan Tuhan yang luar biasa di kalangan antara kamu semua. Amen. Kamu tahu tak siapa itu orang? Agung Bangau. Ya, orang yang pemuda-pemudi sini tak pernah dengar ya siapa tu Agung Bangau. Tak tahu ya. Pergi internet, tengok Agung Bangau, pergi baca. Kamu suka Google kan? Google tu lebih baik daripada doktor kan? Doktor Google. Pergi cari Agung Bangau, ada ceritanya. Kita pernah menulis mengenai dia juga. Karena itu orang yang luar biasa. Dia bukan orang yang masyhur, semua orang terpengaruh. Dia seorang kampung, pastor orang kampung. Dia pun tidak tahu bagaimana cakap bahasa dengan baik. Dia bahasa Lumbawang, lebih baik. So
Satu hari dia ada datang ke gereja kita dan berkhotbah di gereja kita dulu lah, long time ago, kan? Semasa itu kita dengar mengenai dia, itu luar biasa kan dia. Dalam New Straits Times kita kan, sini Sabah kamu tak tahu apa New Straits Times. Itu surat khabar di Malaysia, Semenanjung ada satu surat khabar mengenai New Straits Times. Itu sangat masmur, influence, pengaruh. Semua orang tahu lah itu New Straits Times. Dulu sangat besar itu. Di center page itu, di tengah-tengah itu, semua yang terjadi di Gunung Murut itu ditulis di sana, tahu? Di mana? Di Semelaya, di Semenanjung, bukan di Sarawak. Maybe adalah Sabah Sarawak tak tahu, tapi di Semenanjung. Tahu tak Semenanjung? Banyak orang Muslim sana. Di sana tulis apa-apa yang terjadi di Murut. Karena ada satu pelawatan Yesus yang luar biasa terjadi. Banyak hal-hal yang luar biasa. Tapi orang itu siapa? Pastor kampung. Siapa sini pastor? Pastor kampung. Angkat tangan. Pastor. Siapa pastor? Only Sophie kah? Tak ada lagi kah? Elder. Siapa elder dan leader sini? Elders, leaders. Pengetua. Siapa pengetua sini? Pengetua. Pengetua. Kamu akan menjadi macam spark plug. Kamu akan menjadi satu seperti start engine kan. Tuhan kau menjadi satu engine starter, kunci untuk start engine. Engine apa? Pelawatan Yesus yang luar biasa di negeri ini. Di tempat ini, jangan cakap hal-hal yang tidak seerti dengan sama dengan Alkitab. Cakap apa Tuhan mengatakan. Tuhan akan berkati anda. Tuhan akan menjadikan anda lebih makmur. Tuhan akan kayakan anda. Oh, kaya itu cakap tak dapat. Tak apa. Berlimpah-limpah. Tuhan akan memberi kamu berlimpah-limpah. Haleluya. Haleluya. Tuhan kita Tuhan yang baik. Tuhan kita bukan Tuhan yang mau pukul kita selalu. Kalau kita cari wajah Tuhan, semuanya akan berubah. Atmosfer tempat ini akan berubah. Iblis tidak akan pegang kamu. Janganlah dalam dosa. Keluar daripada dosa. Jangan beri tempat kepada iblis. Kalau dua orang bergaduh, bukan dua orang yang menang. Iblis yang menang. Kuasa jahat yang menang. Kalau ada pergaduhan dalam gereja, siapa menang? Kuasa jahat yang menang. Jangan beri ruang untuk kuasa jahat. Amen. Kita mesti bergabung tangan dan berdoa dan cari wajah Tuhan dan percaya Tuhan buka mata penglihatan saya supaya saya menerima. Saya percaya berkat anugerah kamu akan turun kepada saya. Mujizat akan terjadi. Tuhan akan memberi mujizat-mujizat yang luar biasa, terobosan yang luar biasa. Siapa percaya? Mengatakan amen. No, kita tak berapa tahun dulu saya kembali daripada Brunei, saya rasa. So saya dan suami saya dan anak saya kita masa di LCCT terminal itu Air Asia punya dulu punya terminal, sangat panas masa itu. So semasa sama jalan saya rasa, sakit jantung. Apa terjadi? So make my long story short, kita pergi next day kan, pergi ke hospital. Betul-betul saya ada hal. Mereka cakap saya punya darah sudah menjadi ketul, clotting, sudah keluar semua. Mereka tak boleh taruh jarum. Mereka mesti inject itu blood thinner, aspirin kalau nak tahu apa itu. Ya, blood thinner itu untuk menjadikan darah saya cair lagi. Ya, so itu kan macam serius. Tapi dalam 3 hari saya sudah okey. Berdoa sudah jadi okey. Saya seperti okey. So mereka cakap kalau kamu boleh pergi ke private hospital, go because of queue is not long, but you're not serious. Dia cakap tak apa. Tapi selama 1 bulan plus lah, saya kakak punya anak cakap dengan
dia cakap, bolehkah saya lihat semua rekod-rekod? Saya mau beri kepada saya punya kawan, dia kardiologi. So, beri semua rekod kepada kawan dia. Kawan dia tengok, dia KPJ Ampang kan. Lihat semua rekod, you punya auntie very serious ah. Apa dia buat ah? Dia tidak pergi, dia mesti buat angiogram ah. Mengapa dia tidak buat apa-apa? Dia boleh mati bila-bila tahu. Okay, bawa dia besok. So besok saya datang. So dan saya datang, saya sudah berdoa di depan Tuhan. Percaya Tuhan, Engkau akan buat mujizat di depan saya. Saya percaya Tuhan, kamu akan berubah. You can change. Hati saya akan berubah. Amen. So kan, semasa dia buat itu angiogram, dia letak semua, sudah lihat semua. Dia cakap dengan kakak punya anak dengan dia tahu. Dia dari department lain, tapi dia sertai dia untuk lihat apa terjadi. Dia cakap dengan dia, look, your hati punya hati dia, jantung dia baik oh. Semua baik seperti new heart, tak ada apa pun. Haleluya. Tahu tak, Tuhan buat hal yang luar biasa untuk saya. Adakah Tuhan baik? Amen. Beri tepuk tangan kepada Tuhan Yesus. Tuhan, kalau Tuhan boleh buat begitu untuk saya, Tuhan boleh buat begitu untuk kamu. God is a good God. Amen. Adakah kamu mau mujizat daripada Tuhan? Hanya percaya. Just stand, just pray. Satu hari saya pergi ke hospital. Kawan saya panggil kepada saya, saya punya brother very sick. Dia stroke, dia brain dead. Tahu tak brain dead? Brain dead maknanya otak dia sudah mati. Otak sudah mati, tak ada harapan lagi. Please, pergi berdoa. Pastor, semua orang ingat kamu Tuhan ah. Mereka please pergi berdoa. Saya tak mau berdoa. Saya tahu tak boleh berdoa untuk orang macam itu. Sudah matilah begitu ah. Tapi satu hari saya mandu kereta. Tuhan mengatakan kepada saya, go now and pray for him. Kasih Tuhan apa? Pergi sekarang berdoa untuk dia. Saya cakap, Tuhan, nampak itu weather. Ada macam ini, hujan, nanti panas, itu tengah hari ya. Oh Tuhan, macam mana saya pergi berdoa untuk dia? Tapi saya tahu mesti setia. Kalau Tuhan cakap apa-apa mesti setia ya. So saya pergi. Itu General Hospital kan, KL. Siapa pergi ke dalam, kamu tahu tak? Tak ada tempat untuk parking. Sekarang memang ada lah. Mereka sudah baik semua. Dulu, masa itu dulu tak ada tempat untuk parking tau. Kalau pergi sana saya cakap, Tuhan betul-betul Anda suruh saya pergi. Engkau suruh saya pergi. Tuhan buat satu hal untuk saya, satu tanda. Tanda itu apa? Mesti ada tempat untuk saya parkir, tempat satu kosong untuk saya, untuk parking saya kereta. Please, and mesti kawat kapal. Dulu tak boleh kawat kapal. Tahu tak apa kawat kapal? Mesti ada lindungan, tak ada matahari, tak ada hujan. Itu susah untuk Tuhan. Kalau you beri apa tu, discussion macam bincang begitu kepada Tuhan, adakah itu susah untuk Tuhan? Ya, Tuhan cuma senang. So, saya pergi, saya tengok itu orang enggak ada. Saya senyum kepada sekeliling. Halo, ada tempat mesti baik dengan sekeliling so saya senyum kepada dia. Ada tempat untuk parking dalam. Boleh. Dia masuk sini pergi. Kalau ada lah dia cakap. So, saya masuk ikut. Saya berdoa, oh Tuhan, betul ada satu parking untuk saya sahaja. Waikan for me. Haleluya. Saya park. Saya cakap, oh yes Tuhan, ini memang satu mujizat. Parking kereta dulu di Malaysia, Kuala Lumpur parking itu miracle mujizat itu kan. Kalau Tuhan mau kita berdoa untuk orang lain, itu mujizat yang lebih betul. So saya pergi ke ward. Mau masuk ward itu staff nurse datang. Sudah you are late. Dia cakap, sudah lewat. Sudah untuk masa untuk orang lawat. Saya cakap, saya bukan lawat. Saya datang. Saya seorang pastor. Saya datang untuk berdoa dengan untuk nama orang. Oh, okey. Pergi berdoa. So saya pergi kan. Saya pergi untuk berdoa untuk dia. Dia lihat macam mana tu, brain dead otak sudah mati kan. Dia stroke kan. Pernah lihat orang yang mati Dia pernah tidak
Dia tangan macam tu. Tapi apa yang move yang bergerak itu ialah mesin the ventilator kan buat hati dia itu saja. Dia lihat seperti orang yang sudah mati. Siapa pernah lihat orang macam seperti itu? Saya pandang, Tuhan kamu sudah tunjukkan kepada tanda-tanda kamu akan buat mujizat. Saya tidak tahu macam mana, tapi saya tahu satu hal, berdoa. Kalau kamu tidak tahu berdoa, bagaimana kamu berdoa? Show Romans 8, Roma 8 that I showed you is way down. Last to the last slide. Roma 8 ayat 26. One of the last slides. Slide number 20. Slide number 20. Demikian juga Roh bantu kita dalam kelemahan kita. So saya tidak tahu macam mana berdoa, tetapi Roh siapa? Roh Kudus. Siapa Roh Kudus? Dia Tuhan. Amen. Trinity. Bapa di surga, Yesus dan Roh Kudus. So Roh Kudus akan membantu kita dalam kelemahan kita. Kita tidak tahu bagaimana kita mesti doa, harus berdoa. Tetapi apa terjadi? Roh sendiri yang berdoa untuk kita kepada Allah dengan keluluhan yang tidak terucap, groanings that cannot be uttered. Itu kan Roh Kudus masuk hati dan berdoa melalui kita, karena kita tidak tahu bagaimanakah saya bisa berdoa. Itu orang yang otaknya sudah saya tidak tahu bagaimana mati pula. Macam mana saya berdoa? Kamu dengar saya kan? Apa saya cakap? Bagaimana saya mesti? Bukan mati, doa untuk orang yang mati, seperti mati kan? Saya tidak tahu, I don't know how. Tetapi Roh Kudus yang berdoa melalui kita. Siapa sini mau Roh Kudus berdoa melalui kita semua? Tunjukkan kepada Yesus, tunjukkan kepada Roh Kudus. Lambai tangan, haleluya. So, saya tidak tahu bagaimana. So saya tutup mata saya berdoa. Mengapa tutup mata? Saya tak mau lihat apa-apa yang boleh mengacau saya ya. So saya tutup mata, saya berdoa. Bila saya berdoa dalam Roh. So karabasyada dabaria basyada. Saya berdoa dalam Roh, saya berdoa dalam hati. Roh Kudus masuk hati saya, berdoa. Masa saya berdoa, ada seorang di belakang saya, dia ada itu macam radio atau Hindu punya lagu, tiba-tiba mati. Saya berdoa. Habis berdoa saya, Roh Kudus tunjukkan saya bagaimana berdoa. Dalam nama Yesus, saya cakap hidup kembali dalam tubuh ini. Saya forgot, saya lupa. Saya bukan saya sekarang di hospital, saya di ICU, saya lupa. Saya ingat saya di prayer meeting. Saya berdoa dengan kuat dalam nama Yesus, hidup sekali lagi, mata buka, kayak hidup, otak hidup, semua organ-organ hidup. Terima kasih Yesus. Oh Yesus, Roh Kudus mengalir seluruh tubuh ini dalam nama Yesus. Berdoa, cakap dalam Roh, cakap dalam Inggris, dan berdoa dalam Inggris. Saya buka mata saya terkejut. Saya di hospital. Saya lihat itu orang yang menyapu, tiba-tiba stop. Saya pandang, saya lihat itu staff nurses itu mereka punya meja dekat dengan ini orang kan, kerana emergency case kan. So mereka dekat kan, so mereka semua tudung betul. Saya pandang itu orang sama seperti. Saya cakap Tuhan, namamu Tuhan, kamu akan jaga namamu. Saya berdoa dalam namamu. Dalam hati saya cakap, semua orang ini pandang saya, engkau tidak akan memalukan namamu. Saya cakap begitu, saya keluar daripada ward saya. Dan masuk kereta, tiba-tiba phone saya ringing. Saya tidak tahu mengapa phone saya ringing. So macam mana stop? Saya kereta, because my handbag bawah. So I stop the road somewhere. I ambil itu handbag, saya jawab phone. Itu kawan saya panggil. Dia cakap, selepas kamu sudah doa, kamu keluar daripada ward, abang saya buka
dahsyat sekali, terbesar sekali. Wah, itu luar biasa. Itu kan seperti satu saksi untuk mereka semua. Nama Tuhan yang luar biasa. Haleluya. Tahu tak itu orang itu datang kepada conference kita kan. Dia datang, dia memberitahu kita semua. Dia datang kan, dia boleh jalan. Sampai hari ini masih hidup. Dia boleh main gitar sekarang. Tahu tak? Dulu dia pun main gitar, tapi sudah dia sakit, dia tak boleh main. Sekarang sudah main lagi. So, itu hari dia datang, dia beri saksi. Dia beri saksi. Dia seperti di tempat lain macam apa. Tapi semasa dia dengar suara orang berdoa ya, seperti tangan tarik dia kembali ke tubuhnya. Tiba-tiba dia bangun. Itu kan luar biasa. Itu kan hal Yesus sahaja yang boleh buat begitu. Itu tahu. Kalau kita tidak tahu bagaimana berdoa, kita mengatakan kita boleh bergabung tangan kepada Tuhan. Kita mengatakan dan Allah akan menyelidiki hati Yunani, dan mengetahui maksud roh. Maksud roh itu apa? Roh kita sendiri. Kita ada roh kan. So Tuhan mengetahui maksud roh kita dan Dia akan membawa. Yaitu bahwa ia sesuai dengan kehendak Allah, berdoa untuk orang yang kudus. Can you read verse 28? 28. You read 26, 27, 28. All three verse. 26 and 27. Ayat 26. Demikian juga Roh membantu kita dalam kelemahan kita, sebab kita tidak tahu bagaimana sebenarnya harus berdoa. Tetapi Roh sendiri berdoa untuk kita kepada Allah dengan keluhan-keluhan yang tidak terucapkan. Dan Allah yang menyelidiki hati nurani mengetahui maksud Roh itu, yaitu bahwa Ia sesuai dengan kehendak Allah berdoa untuk orang-orang kudus. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Tahu tak? Tuhan mau beri yang terbaik untuk kita, yang sesuai untuk kita. Tapi kita tidak tahu bagaimana berdoa. Adakah kamu tahu bagaimana berdoa? Saya tidak tahu bagaimana berdoa. Anak panggil doa untuk saya. Saya tidak tahu bagaimana saya berdoa. Saya hanya berdoa dalam roh. Saya tidak tahu bagaimana mau doa. Tetapi Tuhan tahu semuanya. Tuhan yang menyelidiki hati. Walaupun jauh, Tuhan tahu apa akan terjadi. Tuhan akan hantar malaikat. Tuhan akan memberi perlindungan. Tuhan adalah Tuhan yang baik. Bapa kita adalah Bapa yang baik. Tahukah ada saudara-saudari, kita semua satu keluarga. Kamu abang saya, adik saya, kakak saya, adik perempuan saya. Amen. Kita semua satu keluarga. Mengapa? Kita semua dipunyai oleh satu Bapa di surga. Kita semua datang daripada Bapa. We all came from God. Kita semua datang daripada Bapa. Walaupun diletak di lain-lain tempat, tetapi satu hari kita akan kembali kepada Bapa kita. Dalam dunia ini ada titles, tapi depan Tuhan kita semua satu tahap. Kamu, saya, sister untuk kamu. Kamu brother and sister untuk saya. Amen. Kita semua satu di depan mata. Satu hal yang penting, kita mesti meminta Roh Kudus masuk. Siapa itu Roh Kudus? Yesus mengatakan Dia akan hantar comforter atau helper kepada kita, Roh Kudus. Dia akan hantarkan Roh Kudus kepada kita. Siapa? Itu bukan orang. Now, show me the scripture that I sent you on Roh Kudus. I think it's just a few slides up. Is Yohanes, I think 40, Yohanes 14. Yohanes 14 ya. So Yesus mengatakan bahwa Dia akan minta kepada Bapa, dan Bapa akan beri kepadamu seorang penolong yang lain, supaya Dia menyertai kamu selama-lamanya. Bukan manusia yang menyertai kamu selama-lamanya. Bolehkah manusia menyertai kamu selama-lamanya?
kamu bapa, mak pun tak boleh menyertai kamu. Kamu orang yang kamu kawin pun, jodoh kamu pun tak boleh menyertai selama-lamanya. Satu hari satu kita akan pecah semua. Tapi Alkitab mengatakan selama-lamanya. Itu kan luar biasa. Dia itu roh kebenaran, bukan manusia roh. Orang semua mengatakan roh kebenaran. Roh kebenaran. Siapa itu roh kebenaran? Itulah Roh Kudus, roh kebenaran. Dunia tidak dapat menerima dia, sebab dunia tidak lihat dia dan tidak mengenalnya. Tetapi kamu dan saya, kita mengenal Roh Kudus, amen? Dan dia menyertai kita, akan diam dalam kita. Tahu tak, itu kan luar biasa. Just imagine Tuhan diam dalam tubuh kita, betul? Itu luar biasa tak? Roh Kudus, adakah Roh Kudusku ada kuasa? Adakah tak? Kalau Roh Kudus diam dalam tubuh kita, adakah kita ada kuasa Roh Kudus? Ada. Siapa percaya ada? Jadi ada. Amen. Roh Kudus sertai kita. Dia dalam tubuh kita. You know, kalau kita minta Tuhan Roh Kudus, Tuhan akan memberi. Yesus mengatakan seperti Bapa. Kalau anak minta roti, dia tidak bagi batu kan? Minta apa itu? Minta fish, ikan, tidak akan memberi skopin. What's the word for skopin? Okeylah. Saya pun bahasa begitulah. Saya pun belajar. Okay, ya. Dalam keadaan apa itu skopin? Sama juga. Tuhan, kalau kita minta apa dan Tuhan, Bapa tidak bagi ular ke apa-apa kan? Bapa bagi apa yang kita minta. Yesus mengatakan seperti begitu. Kalau kita minta Roh Kudus, Bapa di surga akan memberikan. Kerana itulah terbaik, itulah dalam hati Bapa di surga untuk beri kita semua Roh Kudus. Supaya Roh Kudus berdoa dan tolong kita berdoa. Satu doa yang Tuhan Bapa di surga mau dengar. Doa yang terbaik. Itu datang daripada Roh Kudus. Siapa di sini mau Roh Kudus? Kemuliaan Roh Kudus dalam tubuh kamu, dalam kehidupan kamu, untuk ubah mata penglihatan kamu, untuk mengubah seluruh kehidupan kamu. Siapa mau ya? Siapa mau? Tim musik. Kita nyanyi, tapi ada satu stanza pertama mengatakan, do you have the song with you? The song, earlier the song was not there. Yang stanza pertama mengatakan kita tidak ada dosa, kita tidak boleh ada dosa atau tidak menyertai dosa atau nafsu dalam hidup kita, tapi kita akan setia kepada Tuhan. We must obey God. Amen. We must obey God. Kita mesti setia kepada Tuhan sepanjang, walaupun susah, just ikut saja apa Tuhan katakan, dan Tuhan akan membuat mujizat di antaramu. Amen. Amen. Kamu percaya Tuhan akan membuat mujizat? Amen. You believe? Amen. Mari kita semua berdoa. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kuraka syararabas. Jamah hati kami Tuhan. Biarlah mujizat berlaku dalam hati kita. Tuhan, hati kami bukan di depan Engkau Tuhan. Engkau akan membuat hal-hal yang luar biasa dalam hati kami. Kami percaya, we believe. Tuhan, kamu akan membuat yang terbaik. Dalam nama Yesus Tuhan, we believe, kami percaya, kami percaya Tuhan, kami percaya. Semasa kita nyanyi lagu ini, kalau kamu rasa Tuhan, can you take one key up because it's very low. Adik-adik, can you take one key up? It's very low for me to sing. So, mari kita cari wajah Tuhan. Kalau kita nak Tuhan
kemuliaan Tuhan, kita mesti siap sedia hati kita. Kita tidak boleh, tangan kita tak boleh berdosa, hati kita tak boleh berdosa. Kalau kita dalam dosa, Tuhan akan mengubah kita ya. We cannot do on our own, tapi Tuhan boleh menolong kita. Kalau kamu dalam apa-apa kesusahan, apa-apa dosa atau kesusahan atau apa-apa, dengan persendirian kamu tak boleh buat apa. Tapi kita ada Tuhan, Tuhan yang boleh menolong kita. Tuhan boleh menolong kita. Amen. Just minta Roh Kudus tolong saya. Kalau kamu di sini dan kamu nak satu mujizat, satu terobosan dalam keluarga, kalau kamu di sini kamu mau satu mujizat dalam tubuh kamu, you need a healing, you need satu pemulihan tubuh kamu, kamu boleh minta dan Tuhan akan memberi kepada kamu. Kamu mau hati kamu berubah untuk cari wajah Tuhan dengan lebih dalam lagi, kamu boleh. Kalau kamu tinggal golongan ini, datang ke depan Tuhan dan serahkan hati kamu di depan Tuhan. Semasa kita nyanyi, kamu datang. Jangan pandang saya, pandang Yesus. Datang dan berikan hati kepada Tuhan semasa kita nyanyi lagu ini dalam nama Yesus. Haleluya. Kemuliaan-Mu tunjuklah padaku. Kemuliaan-Mu, kemuliaan-Mu tunjuklah padaku. Kalau
di depan Tuhan.